Tripura notice news channel on night on nai khapangni takhuk tai bukuk sorong no tinini o jorani kok pandawo jotono no kha bisingni hamjangma tei siba yafaro tini bo haina hai norok bai kisisa koklam salainen bagai norong bagai tinini o jorani kok panda tubi phaika tinini o jorani kok panda norong bagai tubi phaimani main muda ke omose norok jotono saima maikena Phainai bwskangni 13tarik October ni salo sini sara Tripura gnangui 12 gontani bagui kaisa strike songsajakmani omongkha civil society ni bisingtui sini brom gnang MLA Ronji Development khuktui sajakmani haikeba saklaijakmani norok jotono khnabai khena hingke ang tini o Phainai 13tarik October ni salo strike saklaijakmani haikeba songsajakmani abo tamoni bagui songsajakha haikeba tamoni bagui 12 gontani bagui khlaijakha okok bokhri haikeba bisingni kokrokno norokno srai srai kai sawi maninan bagise tini norong bagui o jorani kok panda toi phaio phiaba baksa baksa sini kungthai bararok Phainai 13tarik October ni o strike no khnawi baksa baksa kwaisawi buslai kongma hai ngjak baikena baksa ba khunjuguda laibai liana baksa ba khana tokjak liana haida kokrui hingke phaidi 13tarik October ni salo tamni bagui strike khlaijaka obviously main bisingni bokhri kokno sung srai srai kai sung saimana nangnai sung sini Tripura sarok 70-75 bisi o Tripura hawo tongoi phaimani mungsabo rijaya sini Tripura sarno bagui mungsabo kaham lama swnamui rijaya tabuk lekha pora phanong thung chakri bakri phang thung any jagao phanong thung sini Tripura sarok o hasakao o Tripura hawo sungno yakung tolao khe kadului tonijakmani norok jotono saiman baikena jefru Tripura mothabai BJP alliance partner ngani yagullo ha Tripura sa accord haikeba 125 amendment bill tei addition joto power khomta haikeba joto rang puisano tei kaisa sini Bharat Sarkar bai kaisa agreement signs khlaimani phiaba norok jotono saimana ang asuk apno kolok haikeba taisa katal ke sanani thanglia omorokno rijagya tini Tripura saroni sakao tini thoki ui toni mani tatal sawi toni mani Tripura saroni manthai tongmarokno riya ngui tongmani oborokno tuino tini bwskangni Phainai 13tarik October ni salo oboni karonoi no tini 12 gontani bagui strike khlaijaka haikeba songsajakha khabani takhok tai buksang jeng khakawi tongmano sini Tripura sarok bisi brum brum no omahai bon khlalayo lama kasulayo chira khoklayo langti chungsi khai hatai kotorogobo lama kasulaikha phiaba mungsabo manya mungsabo tubui manya tabukbo o 13tarik ni strike no khnawi baksa baksa khunju ketai tongmano phiaba ang tini sanani muchungkha agini strike bai tabuni strike belaino different tei belaino hor bai sal khabani takhtai buksong sung 1949 salogo 60 salogo 70 salogo 80 salogo kwbangmano strike khlalai phaikena phiaba ajorani strike ni slai tabuni strike atom bomb hai khabani takhok tai buksong atom bomb hai belaino shaktisali belaino powerful tamni bagai tini Tripura sarongni uporo tini oitojar khaijagui tong Tripura sarongni manthai tongte tei tini tangui rijak yangui tong ha Tripura sarongni o Tripura hawo
jaga jumi tongtoi tui tini tamni bagui tini tong kesep ngui tongna nang ja kesep ngui tongna nang ha tini tawan rogo thangui berai khiri ngui tongka hingke sal jokon te sak sawi phaika hingke no जों tini tamni bagui kiri korok ngui phaina nang sini o Tripura hao sini Tripura sarokni sini ha tongtoi tui sini sathai nungthai tongtoi tui जों tini tamni bagui जों tini bialo klaiui जों tini kologui tongnani nang khapani takhoktai buksong norok jotono saimano fatara hani phainai rok sal brum brum no tini o Tripura hao tar sisiklaiui berar rasiklaiui derentui lama phuklaiui sal brum brum no botok phai tongmani bagui o tongma kosomni bwsarok o Tripura hao borok amsikai erui tongmani bagui amsikai borok o Tripura hano borok tamhnai bongni musungtui khai borok tini khlai tongmani bagui sini Tripura sarok twrwk tini komonani lamao thangui tongkha khapani takhoktai buksong thwinani lamao thangui tongkha teibo satokjaknani lamao thangui tongkha oboni bagui no tini civil society ni bisingtui kebo party no party hiyaui ha party ni issue no tuyaui party ni chino no tuyaui jotono 13 tarik Phainai October ni salo o strike no kaham ke jotono pale mole dole khai palanyan bagui sini borom gana MLA Ronjit Debroma bo jotono no Tripura sarok no kobo horka hingke khapani takhoktai buksong nung angle tini ready da ang obose sungna musungo tini bo ang omahai khlaio ha tini bo ang omahai khlaio nei tini bo nung strike ni salo thaya tongnai de phiaba khapani takhoktai buksong tini nung bo thanglia te khorosa bo thanglia ang bo thanglia hingke phiaba sini o Tripura sarok twrwk ha twrwk sung komonani lamao satok jangnani teibo lamao sung thangui sogui klainai khapani takhoktai buksong o strike khlaijakmani amo tongthogoia ha rang tongo hiniya phiaba ang norokno puila wono saka sini Tripura sarokni manthai tongtoi tui tangui tini Tripura sarokno rimanya o manthai no jesakai pono o Tripura sarok no masi marinai riyakhai phiaba Tripura hao hor sungsanai atom bomb hai persanai ha oboni bagui se Phainai 13 tarik go o strike songjajago khapani takhoktai buksong जों 70 bisi kawi thangka sini Tripura sarokni mungsada khlaijaka ha जों bisi brum no जों boat jora khoi boat laiphaio haidiba phiaba sini Tripura sarokni kuno osti rokha जों o Tripura hao जों bwskangni cherai khnai rokno जों klangui thangnani omahai kuno point omahai kuno lama nuhurya oboni bagui no khapani takhoktai buksong bwskangni sini o lama no जों hogui thangnani bagui bwskangni sini sungsasa salni pohoro जों sogina bagui no tini Phainai 13 tarik October ni salo o strike songjajaka khapani takhoktai buksong oboni bagui no tini kebo Kwchak kebo kuphur kebo Congress kebo IPFT kebo Tripura motha kebo BJP hinui जों tini bo omahai ke tonglaiui ha yapri selaya ha thanglaya salaya hilaya ngui tongkhangke phiaba twrwk toma koksomni bwsarok teibo borok phanmanai khapani takhoktai buksong phiaba norok jotono o 13 tarik Phainai October ni salo o strike no kaham ke khabai khukbai ha Tripura sarokni manthai tangui manya ngui tongna nang o manthai no wansugui o dabi no tüiui
norok ongkhonani khlaibaidi khapani takok tei bukso obono kaisa ang tini norokno o jorani kok pandani bisingtwi jotono ang kwsanani musungo tei sanani musungo ngai tinini o jorani kok panda ang orono sasoka haino hai norok bai kwtal video malai phinai jotono kaham kwrwng susto tongmaijadi norok o video no phulan simi paithak jorok twi naitongan bagwi paithakgo jotono no khulum pika।